Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 15 Novemba 2022. Mawa wa lero okondedwa timaliza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti nyengo zimatembenuka. Amene mukuwaona lerowa sadzakhala chomwechi mpaka kale osamatha mawu. Okondedwa, phunziro lomalizali ndi phunziro namba 10 ndipo likuchokera pa uthenga wabwino wa Luka chapter number 19 ndi mayaka 35 pana 40, Luka chapter number 22 ndi mayaka 63 ndi 65, Luka chapter number 24 ndi mayaka number 50 kulekeza 53. Ndidzamba kuwerenga pa Luka 19 ndi mayaka ya 35 mpaka number 40. Mawu a Mulungu mchilawo cha lero akuti, iwo anabweretsa buluyo kwa Yesu naponya zovala zawo pa bulupo ndi kumukwezapo Yesu. Pamene ankapita, anthu anayamula zovala zawo mu msewu. Iye atafika pafupi ndi pamene msewuwo umatsikira ku phiri la Olivi, gulu lonse la ophunzira linayamba kuyamika Mulungu mwachimwemwe ndi mawu ofuula chifukwa cha zodabwitsa zonse anaziona. Yodala mfumu imene ikubwera m'dzina la Ambuye, mtendere kumwamba ndi ulemerero mwambamwamba. Ena mwa Afarisi mgulumo anati kwa Yesu, aphunzitsi, adzudzuleni ophunzira wanu. Iye anayankha kuti, ine ndikukuwuzani kuti ngati atakhala chete, miyala idzafuula. Ameni. Tipiteni pa Luka 22 ndime yake ya 63 mpaka na ndime ya namba 65. Asilikali amuchita chipongwe Yesu. Anthu amene ankalonda Yesu anayamba kumuchita chipongwe ndi kumumenya. Anamumanga m'maso ndi kumufunsa kuti, tanenera, wakumenya iwe ndi ndani? Ndipo iwo anamunena za chipongwe zambiri. Tiye timalize kuwerenga mawu a Mulungu kuchokera pa Luka 24 ndime yake ya 50 ndi 53. Kupita kumwamba, iye adawatengera kunja kwa mzindawo mpaka ku Betaniya. Anakweza manja ake ndi kuwadalitsa. Iye akuwadalitsa anawasiya ndipo anatengedwa kupita kumwamba. Pamenepo anamulambira iye ndipo anabwerera ku Yerusalemu ndi chimwemwe chachikulu. Ndipo iwo anakhalabe ku nyumba ya Mulungu akulemekeza Mulungu. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu osewa amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti nyengo zosiyanasiyana zimene anthufe timakumana nazo zimakhala mudongosolo la kukwanitsa cholinga cha Mulungu kwa ife kapenanso kwa anthu ena. Ameni. Nyengo zosiyanasiyana zimene anthufe timatha kukumana nazo lero, dziwani kuti zimakhala zili kale mudongosolo la Mulungu lakuti cholinga cha Mulungu yochikwaniritsike kumbali yanu ngakhalenso kumbali ya anthu ena. Okondedwa, sidzabwera nyengo opanda cholingayi. Nyengo ina iliyonse, kaya yakuti mwachitidwa chipongwe, kaya yakuti anthu akukuzunzani, kaya yakuti inuyo mukukondwera kwambiri madalitso akuchulukirani, nyengoyo ili mudongosolo la Mulungu kuti idzakwaniritse cholinga cha Mulungu pa moyo wanu komanso pa moyo wa anthu ena. Chitsanzo, wena mukudutsa mnyengo yopweteka kwambiri zedi, imene wena akukunyozana, akukunamizirani, akupanga upo ofuna kuchotsa moyo wanu, akukuzunzani mwa magawo osiyanasiyana. Mumadzifunsa numati, kodi nyengoyi yabwera bwanji kwa ine? Tamvani, nyengoyo yabwera kuti ikhale ndi maphunziro kwa inu. Ikuzindikiritseni kuti mwina nkutheka iwo amene mmadalira ndi achipongwe. Ikuzindikiritseni kuti mwina inuyo mmawerengera madzi a mphutsi. Ikuzindikiritseni kuti ndi Mulungu yekha amene ndi thandizo. Mkutheka mmakhulupirira banthu olakwika. Ikukonzeni pena pake nyengoyo kuti cholinga cha Mulungu chakuti mukhale munthu wabwino chithekebe basi. Ndipo mbali ina nyengo imeneyo, okondedwa, Mulungu wayilola kuti ifike
ndi kuti anthuwo atengerepo matemberero pa inuyo ndi awakanthe osati masewera. Sidzabwera nyengo okondedwa kungobwera chabe, ayi, imabwera kudzakwaniritsa cholinga cha Mulungu. Mwaiki musamangothamangira kudandaula, chilipo ndithu chachikulu chimene Mulungu akufuna kuti chichitike inuyo mukadutsa munyengo imeneyo. Ameni. Okondedwa, Mulungu sadzalola kuti mukumane ndi nyengo yomwe ilibe chodza kuthandizani pa moyo wanu, ayi. Ngati waivomera nyengo kuti iyi ifike, ndiye kuti wadziwanso kuti nyengo imeneyi imthandiza munthuyi kumchotsa pena kumfikira pena. Ngati waivomera nyengoyo kuti ifike, ndiye kuti waiona kuti ili ndi chabwino china chake chodza kusiyirani pa moyo wanu. Mwina nkutheka walola kuti zimene zichitike ndicho ndicho kuti mumasuke. Wena amene amachita nanu zinthu zina akupalamulani, akuchitani chipongwe, akuonongerani zinthu, inu mwazindikira, tsopano simudzawakhulupiriranso monga machitira kale. Mwamasuka, mundino mtendere. Nkutheka nyengoyo yakuchewulani m'maso, mmapita kolakwika inuyo, mmapita kuti mwinakaonongeka ndithu, koma pakukumana ndi nyengo imeneyo mwadzidzimuka kuti eyi, kuti ndiupita kuti ine, mwabwerera chimenecho ndi thandizo lapaderadera. Yehova ndi wabwino okondedwa, sadzavomera nyengo ina yake ingobwera, ayi, idzakuthandizani pa china chake. Ndikutheka mwina kuntchito zasokonekera, mudaziyamba ngati gulu zimene munkachita akusiyani nokha muli kakasi. Okondedwa, ndimati ndinene chimenecho tsono chikhale thandizo pa moyo wanu, kuti kutsogolo kuno mudzazinena okay, tikachita motere zimafika motere, mwaiti izi sinchitanso kuti ngadzaone zichendaona kale. Ndikuti nyengo imeneyo yakusiyani phunziro lalikulu kwambiri zedi. Sadzavomera Mbuye kuti nyengo ibwere yosadzakwaniritsa cholinga chake, ayi. Ngati waivomereze mukumana nayo nyengoyo, akudziwanso kuti ikuthandizani. Ameni. Okondedwa, zonse zimene mukumana nazo zimathandizira china chake pa moyo wanu. Zonse zimene mukukumana nazo, ngati muli ndi mtima ufuna kuphunzira ndi kuziyang'ana moyenerera, zimathandizira china chake chachikulu pa moyo wanu. Nyengo ina iliyonse mukayifatsirira nkuyiyang'ana bwinobwino ndi thandizo lapaderadera. Chilipo imene nyengoyo ikwaniritse, zilipo zimene zikuthandize nakuphunzitsani. Nyengo ina iliyonse yabwino idzasiya phunziro moyo wanu. Nyengo yowawa idzasiya phunziro moyo wanu. Okondedwa, nyengo imene anthu adzakuomberani m'manja idzasiya phunziro moyo wanu. Nyengo imene anthu adzakunyoza nakutukwanani idzasiya phunziro moyo wanu. Nyengo ina iliyonse imene mumatha kukumana nayo imasiya phunziro, imachewula m'maso, imakutsegulani mutu kuti muzindikire zina zimene munakale munkazimvetsa molakwika. Ameni. Andimvana balokondedwa, zinthuzo zimawawa inde, koma dziwani zimathandiza. Ndi chopweteka okondedwa kuti abale amene mumakhulupirira akhoza kukhala achipongwe. Ndi zowawa okondedwa munthu amene unamkonda nakhalanso chitonzo. Ndi zopweteka abale wanga kunena kuti ntchito imene umagwira bwinobwino wena nkukukhomerera. Ndi zopweteka inde okondedwa katundu wako wena nkukubera. Ndi zowawa, koma zimakuphunzitsa china chake. Zimakuphunzitsa china chake, ndiponso zimapanga create mpata wakuti ulemero wa Mulungu uonekerenso moyo wako. Zimabala umboni odabwitsa. Okondedwa, maumboni amakoma ponena, koma pokhalamo mnyengoyo zimakhala zopweteka ndithu. Ichi dziwani. Bale wanga okondedwa, upangiri wanga mawalero ndi otere kuti muziyang'ana nyengo yanu ngati njira yakuti ulemero wa Mulungu uonekeramo. Pachatu ndi Mulungu wosintha nyengo. Ameni. Pakudziwa zimenezi zikupangeni kumayang'ana nyengo yanu ngati njira imene Mulungu wayika kuti ulemerero wake uonekere pa inu. Chifukwa iyeyo aitembenuza ndithu nyengoyo itakusiyani maphunziro, ndipo mbali nayi ionetsera ulemerero wa Mulungu pa inuyo.
ndi chifukwa chake okondedwa kumkhulupirira Ambuye ndiye chofunika kuchitika, ndi chifukwa chake okondedwa kusachoka pamaso pa Mulungu ndiye chofunika, ndi chifukwa chake okondedwa kuyima ndi Yesu nyengoyi ndiye phindu. Nyengo ina iliyonse yakupezekerani, kaya ya ntchito ya banja, yakena kalikonse pa moyo wanu, mutumiki mkena kalikonse okondedwa, imabwera nyengoyo kuti Yehova wayivomera, ndipo ndithu akayitembenuza mudzamtama inu Mulungu. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa ndi chitsanzo cha utumiki wa Yesu Khristu madayendera mwa magawo atatu. Pa Luka chapter number 19 ndi maka number 35 na 40, Yesu akulowa mu Yerusalemu ndi ulemerero, adaomberedwa m'manja, adakwezedwa, anthu adampatsa ulemu, adafika pochotsa zovala zawo anthu ndi kumayika pansi bulu amene adanyamula Yesu ndi kumaponda pamenepo. Pa Luka chapter number 22 ndi maka number 63 mpaka 65, Yesu yemwe uja wagwidwa ali m'manja mwa achifwamba, ali m'manja mwa anthu asilikali akumuzunza, akumenya, kumuyankhulira za chipongwe. Yesu yemwe uja analowa ndi ulemu, apali mnyengo yonena kuti akudirizika ndipo akuchitidwa chipongwe. Tikadapitiriza kuwerenga idafika mpaka na poti adaweruzidwa mpaka na kuphedwa. Yesu wa ulemerero uja wafika pophedwa. Tandimvani. Luka 24 ndi maka number 50 kulekeza 53, ataphedwa, nyengo yatembenuka, Yesu wauka, ndipo akubwerera kumwamba ndi ulemu. Izi zidapatsa chimwemwe. Nyengo zimenezi akondedwa ndimati tiphunziremo kuti zoonadi nyengo zimabwera mosiyanasiyana, koma zimadza kudzakwaniritsa cholinga cha Mulungu. Nyengo simatha kukhazikika, koma dziwani cholinga cha Mulungu chimakwaniritsidwabe m'nyengo zonsezo. Ameni. Nyengo zimabwera zosiyanasiyana, komabe cholinga cha Mulungu chimakwaniritsidwabe basi. Chimakwaniritsidwabe basi. Yesu anabwera ku dziko lapansi kudzafunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Ndipo ndimati ndinene pa programu imeneyi yakuti adzabwere ndi kupulumutsa chotayikacho, mudali kulemekezedwa, mudali kutsatidwa, mudali kulandira zokoma, mudali ulemu, komanso mudali chipongwe, mudali minyozo, mudali kuphedwa, komanso mudali kuuka, mudali kubwerera kumwamba. Muzonsezi mukaziyang'ana cholinga chakupulumutsa moyo wa munthu chidathekabe basi, koma chidatisira maphunziro ndi kuti tizimvetsetsa kuti pamene tikukwanitsa cholinga cha Mulungu, nyengo sizimakhala chimodzimodzi ayi, zimatha kubwera mosiyanasiyana, komabe Mulungu amalemekezedwabe. N'chifukwa chake ndikukulimbikitsana balokondedwa kuti mkhulupirireni Mulungu ameneyi adachitapo ndi mwana wake Khristu, akhoza kuchiranso ndi moyo wanu. Nyengo zimatembenuka. Ameni. Mawu amenewa tiphunziramo zinthu izi. Choyambirira, kumakhala kophweka kuona moyo mwa njira ya mtendere, kuti munthu ukhoza kufika pomwe yankhula mawu akuti nditsata Mulungu. Kumakhala kophweka munyengo imenezi ndi zonse zili bwino. Okondedwa, ndi pamene anthu amadziwuza kuti umenewu ndiye moyo, izi ndi zabwino. Mulungu suyu kodi wandipatsa zokoma zote. Kumakhala kophweka. Kumadziwani kuti ngakhale zingatero musachoke pa cholinga cha Mulungu. Ameni. Ndikutanthauzaji, Yesu mutumiki wake pa cholinga chakuti akapulumutse munthu, idafikapo nthawi yakumutsata Yesuyo anthu chigulu. Amakwanitsa kudyetsa anthu 5,000 posawerengera azimayi ndi ana. Adafika potchuka, amafunidwa deire, ndipo kudali kophweka anthu kumutsatira mu nyengo imeneyi. Ambiri amamutsata kuti akachiritsidwe, kuti akadye, kuti akasamale. Kudali kophweka kumutsata Yesu popeza amakapindula ndi Yesuyo. Likhala phunziro kwa inu okondedwa, mukakhala ndi zambiri okutsatani ndi ambiriso,
muphunzire ichi abale wanga. Nyengo ya mtendere ndikophweka kunena kuti anthu amakukondani. Nyengo ya mtendere ndikophweka kunena kuti anthu anene kuti ndinu afulendi wawo. Popeza kupindulamo kanthu mwa inu kukutsatani nkosavuta, akhoza kulolera munthu kusiya zake nabwera kwa inu chifukwa chakuti mwa inu akupindulamo. Yesu zidateronso omutsata adali chigulu zedi mu nthawi imene iyeyo amachitira zokoma. Penatu Yesu amachita kutsatidwa ndi wanthu mpaka namanena kuti mwafika liti kuno, umalipira ndalama zawo kwera chombo kuti akadye. Idafikapo nyengo yotero. Muphunzirepo kanthu okondedwa. Minyengo yanu yemene zinthu zikuyenda, ubale sumasowa, okutsatani samasowa. Yesu zidamupirikirapo. Koma ndikuchenjezeni tsono, minyengo ngati imeneyi musamayiwale cholinga chanu chakumpembedza Mulungu. Okondedwa, Yesu idafika minyengo yotere yakuti maulemu anali nawo, koma sadachoke pa cholinga chimene adabwera ku dziko lapansi chakudzapulumutsa dziko. Ayi, inu amene mudatsata Khristu Yesu ndipo mumampembedza iye mu uzimu ndi mchoonadi, ngakhale mutakwezedwa bwanji, ngakhale anthu adamakugomberani manyango makutsatani, musaleke kumpembedza Khristu Yesu wa moyo. Musaleke kwambiri, musadzikweze. Ayi, cholinga chimene Khristu Yesu adakutumani ku dziko lapansi chidzikwaniritsidwabe. Poti kumakhala kophweka kunena kuti ine ndikutsata pamene zili bwino, kumakhala kophweka. Ndipo masiku ano anthu ambiri apotokaso akuona ngati kuti moyo wabwinowu udzakhala choncho mpaka kalekale, ndiye ofunika, ndiye uzimu, ndiye moyo. Ndi mbali imodzi yakukwanitsa cholinga cha Mulungu. Ndiponso nyengo yapamwamba yotere imakusiranso maphunziro. Yesu adaona pamene ndimachiritsa anthuwa amati ndine mpulumutsi wawo, pamene ndimathandiza amati ndine Mesiya wawo, ndipo ankanditsata. Zidali bwino. Koma idafikaponso nyengo imene Yesu adagwidwa namachita chipongwe, omutsata waja adathawa. Nyengo izikuphunzitsani. Nyengo izikuphunzitsani. Ndikuyankhula ndiwena atu pano, popeza ambiri akuwatsata iwo wayamba udzikwezanso. Yesu sadadzikweze, adayendabe mcholinga chake, poti amadziwa nyengo zimatembenuka, ndipo amadziwanso kuti iye adabwera ku dziko lapansi kudzakweza cholinga. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, munyengo imene yatembenuka idakalitu mucholinga cha Mulungu. Mundimvetse, nyengo yoyambirirayi ya ulemerero, yakudyetsa wanthu, yakulalikira uthenga wabwino chigulu nkumamutsata, inalibe nyengo yakuti wanthu apulumutsidwe. Mbali inanso ya cholinga cha Mulungu chakuti anthu apulumutsidwe idali nyengo yakuti Yesu amve zowawa. Kumva zowawako inali mbali imodzi yakuti munthu wa dziko lapansi apulumutsidwe. Adagwidwa Yesu uja ochiritsa anthu uja, adagwidwa. Uja oyenda pa bulu uja adagwidwa. Uja amene anthu amamuyikira zovala bulu nkumapondapo, amene uja adagwidwa. Nakhala m'manja mwa asilikali nkumamukhoma, nkumamutiza, nkumamuyankhula zipongwe, nkumamumenya. Yesu wakemwe uja. Phunziro nchiyani? Mulungu akafuna kuwanitsa cholinga chake amavomera ngakhale mudutsa mnyengo yowawa, bola cholinga cha Mulunguyo chikwaniritsidwe. Ameni. Ndikuyankhula ndiwena pano amene akamaona ulemerero wawo wadzulo amapsa mtima nkumati ndafikiranji ine mnyengo imeneyo. Ayi, nditutega kwa inu. Ndi mbali imodzi yakuti mukwanitse cholinga cha Mulungu. Yesu adaziona. Abusa, nyengo yanga mpaka banja langa lafika potere, mpaka na ubwezi wanga ufika potere, chiyembekezo changa chachoka, ntchito yanga yafika motere. Ndi mbali imodzi yakuti mukwanitse cholinga cha Mulungu. You are still in the process. Abusa, ine mapaga masankho awa mpaka ndaluza atu ineyo, anthu andinyoza andiseka. Ndi mbali imodzi yakukwanitsa cholinga cha Mulungu. Zikusiyani nzeru zimenezika, zikusiyani maphunziro abwino zimenezi. Yesu adazionapo mu nthawi yanali yekha Yesu ndi anthu omuzunza. Onse aja anthu adawachiritsa mu nthawi iyi kudalibe, onse aja adawadyetsa mu nthawi iyi padalibe, onse aja amamuyimbira mu nthawi iyi padalibe, ngana ophunzira wake mnyengo yotereyi mudalibe, adali Yesu yekha.
chifukwa iyeyi ndiye mpulumutsi, iyeyi ndiye thandizo, iyeyi ndiye anali woyenerera kuti akwere mtanda kuti dziko lapansi lipulumutsidwe. Nyengo zina zimakupezani zikwanitse cholinga cha Mulungu ena athandizike mdziko lino. Ngati simudutsa mnyengo imeneyo simuthandizika inuyo. Ngati simudutsa mnyengo imeneyo ena susathandizika. Yehova amati inde ndikudziwa zikuwawa, koma no unafunika udutsemo kuti mutu wako uchapike, unafunika udutsemo kuti awagwire chipongwewa amene wawa ndikakukweza matama amene adali mwa iwowa ndi aphwetse. Mukudziwa chani alipo anthu ena okondedwa akuzunzika lero lino ndi anthu amatama, koma dziwa ndi Mulungu akatembenuza nyengo amatamawa adzachita manyazi. Ndi njira imene Mulungu wayika kuti akunyozeni, kuti akuzunzeni, kuti Mulungu akakukwezani okuzunzaniwa mudzakhale bwana wawo ndi adzawaphwetse kotheratu. Akufunatu achotse matama tili mwa iwo wati ndi akugwiritsa ntchito inuyo chimoni mukuyenda mucholinga cha Mulungu. Pirirani. Yesu adaziona iyeyo ndiye mpulumutsi wa dziko lapansi, koma adakhomedwapo ndi wanthu, adamenyedwa ndi wanthu, adayankhulidwa mawu achipongwe mpano mafe pomulavulira Yesu. Tikadawerenga kupitirira mnyengo yake ya zowawa za Yesu, adakwapulidwa kwambiri zedi, kuyenda bwalo ndi bwalo mpaka natu anthu kofika posankha chigawenga nkunkana Yesu, mpaka natu Yesu ukakhomedwa pa mtanda mpaka nakufa phii osalakwa konse, chifukwa chinali cholinga cha Mulungu chakupulumutsa dziko, cholinga cha Mulungu chakuti wina wake apulumutsidwe, komanso cholinga cha Mulungu chakugwetsa ufumu wa Satana pamaso pa anthu. Pokhala atumiki a Mulungu kainuyo, Yehova amalola kuti mudutse mnyengo ina yake kuti akugwiritseni ntchito ya ulemerero wake. Musakane, vomerani. Chilipo cholinga cha Mulungu pa moyo wanu. Abusa muti chani? Moti nyengo yangayi nkuti Mulungu andigwiritsa ntchito inde. Kupirira kwanuko Mulungu akugwiritsani ntchito. Mukhala phunziro la anthu ambiri. Inunso anu akeni muphunzirapo zinthu, ndipo dziko lidziwa kuti Mulungu simasewera. Ayi. Amen. Vomererani. Ndi mbali imodzi yokugwiritsa cholinga. Anthu amaona ngati kuti mbali yoyambira ya ulemereroyi ndiye yofunika kuti izikhala nthawi zonse. Alipo maphunziro ake a nthawi ya ulemerero, aliponso maphunziro ake a nthawi yopweteka ndi yowawa. Amen. Tikadayenda ulendo mbali zonsezi zili maphunziro ake. Wanzeru ndiye odzipereka kuzimenezi naphunziramo kanthu, akaona moyo wakale ndi moyo walero aziphunziramo kanthu. Ndikuyankhula ndi wena pano amene mu nthawi yawo imene amagwira ntchito adali ndi abweza ambiri, lero la abweza wake sawayankha foni. Phunziramoni. Andi Mulungu akulola kuti zichitike kuti mwadziwa anthu aja, chifukwa akatembenuza nyengo yanuyi mukakuma nawo sabale aja mukakhala nawo mwanzeru tsopano mukadziwa kuti awa amandikonda poti ndili ndalama, munthu amene ndilibe ndalama awa amandithawa. Mukadziwa zimenezi. Yehova akudziwa chimene akuchita. Munyengo yanu ya ulemerero munali ndi gulu kwambiri zene, lero lali kulamberancha. Munkabokera atu inu kumapatsa katundu wanu utinu, kumafika mpana pomazunza akazi anu kumabokera amene aja lero ali kuti munkafika pozunza azibale wanu chifukwa cha abale anu amati iye amene ndi friend wanga, iye amene akhoza chita zimene inu abale anga simungachite. Lero zakuvutana ali kuti mukudwala lero ali kuti amene aja. Inde Yehova atembenuza nyengoyi, koma ikupatsani maphunziro. Nkutheka mbuya nalola kuti mudutse mnyengo imeneyi kuti muzindikire zina zimene simmazizindikira. Aitembenuza nyengoyi zoonadi, koma ndi mbali imodzi yakuyesa cholinga cha Mulungu chokonza moyo wanu kuti ukhale mchimake. Yesu adaziona zimenezi, anali yekayeka. Apetro adalonjeza ndikhoza kufanana ulimodzi, idafika nthawi Apetro adamukana. Koma ndali njira imodzi yakuti munthu wa dziko lapansi apulumutsidwe. Amen. Komalizira tamvana abale okondedwa, nyengo ya mazunzo isidali choncho mpaka nakalekale. Ayi, ndikudziwa anthu ambiri mnyengo imeneyi imene Yesu amazunzika adatha mawu, adanyoza. Uja anali ndi mphamvu uja tamuonani akumukhoma asilikali, uja anali ndi mphamvu uja tamuonani lero waphweka. Panali zipongwe zambiri zimene zinayankhulidwa mu nthawi ya nyengo yotere, koma tamvani Mulungu adatembenuza nyengo yake. Yesu adafika poukitsidwanso kwa akufa, navalanso ulemerero mpaka namonga tinawerenga pa Luka chapter 24 ndi maka 50 mpaka 53. Yesu wauka, ophunzira ake aja akumutsatanso, ndipo akumutsata ndi chidziwitso chakuti ndiye mwana wa Mulungu
wa moyo, mpulumutsi wa dziko lapansi, akumulambira. Ndipo Yesu adabwera kumwamba ndi ulemu, adabwera mtambo uyo kumapita, wakhala mwini zonse. Mawu aja kuti mphamvu zonse kumwamba ndi dziko lapansi zapatsidwa kwa ine, nzoonadi. Waigonjetsa imfa, moyo watembenukanso, zipongwezo zozija zapita, wavalanso ulemerero. Adapereka njira yachipulumutso kwa anthu. Phunziro nchiyani? Ulemerero mabwera nyengo zikagonja. Ameni. Ulemerero mabwera nyengo zikagonja. Atagonjetsa imfa Yesu, atadzuka m'manda Yesu, adavalanso ulemerero. Chondigwira mtima, sadathawe muzonsezi, adalowamo muzonsezi. Komalizira kwake mawu amnyozo aja adawachititsa manyazi pamene iye adaukanso kwa akufa. Pamene Yesu amaphedwa, onyoza amati athana naye. Pamene Yesu amalowa m'manda, anthu amati aizavuta basi, ayesu ake sampulumutsiso ayi, koma zikomo kumwamba adaukitsidwa navalanso ulemerero. Lero lino ndiye woweruza, lero lino ndiye wamphamvu, wavalanso ulemerero. Ndikapita nonse abale okondedwa amene mukudutsa mnyengo zopweteka, simudzakhala choncho mpaka kalekale. Alekeni onyoza anyoze, alekeni oseka aseke, alekeni achipongwe achite, koma dziwani kuli mawa Mulungu amatha kutembenuza nyengo navekanso ulemu. Nawo pamene mwavala ulemu tsopano mumachita zonse ndi chidziwitso. Mumachita zonse ndi chidziwitso. Andi cholinga cha Mulungu chimakacha kwanitsidwa. Okondedwa, wina anali MP wadera, watumikira zaka 5 zakwana, masankho ndi kuchitika. Vanthu vena ankati aya amene yayi mpaka na munthu uja masankho aja sadapambane. Ndikubwerapo winayo nde machitidwe ake adali osakhala bwino, anthu adakumbukanso yemwe uja. Koma munthawi imene munthu sadapambane, adalandira zipongwe zambiri, adamunyoza wanthu, watha opanda pake. Idali nyengo yake yakuti aphunzire ndi mayenda ndi ndani, adziwe kodi kuluza masankho kumakhala kotani, adziwe nchinafa nchite nchiyani. Okondedwa, zaka 5 zidatha, adapitanso kukayimira ndipo adapambananso. Ndimakhulupirira kuti lero lino tsopano amachita ndi chidziwitso, chifukwa akudziwa amene adali naye ndi amene adamuthawa, akudziwa mmene mitima ya anthu imatembenukira. Lero lino ali ndi chidziwitso, ndipo nyengo imeneyo ndimanena kuti idamphunzitsa zambiri, idamusintha zinthu zochuluka, idamulimbikitsa, idamkhwimitsa. Lero lisangadzidzimuke ndi nyengo ina iliyonse ayi. Ndipo ndi umboni wokwanira wakuti Mulungu amatembenuza nyengo. Imafikapo nthawi ya ulemerero, imafikapo nthawi ya pansi, komanso Mulunguyi ali ndi kuthekera kwakuchitsa pansi paja ngukukwezanso. Umboni umeneyi, ukulu ameneyi ali nawo. Ndi chimodzimodzi monga ndakambira za Yesu, adatsatidwa ndi anthu ambiri, adadutsako mopweteka, adavalanso ulemerero. Ndi Mulungu otembenuza nyengo, adachitapo ndi mwana wake, akhoza kuchitanso ndi moyo wanu. Ino abale amene mumakhala bize kumanyoza anthu popeza ali mnyengo yawo yapansi, mawu msamatha, mudzachita manyazi pamawa, chifukwa nyengo sidzakhala chimodzimodzi ayi. Mulungu wayilola nyengo ifike pa munthuyo pa zolinga zake. Phunzirani kanthu. Ambuye akuthandizani abale okondedwa kuchilimikabe pamaso pa Mulungu ndi kuyendabe naye Yehova, pokhala iye ndi mpulumutsi wa moyo, athandiza miyoyo yathu. Mkakamireni, amatembenuza nyengo. Chisomo kwa inu, madalitso kwa inu, mawa wabwino. Amen.